Иристони фӕрдгутӕ нцӕ нӕ хестӕр кари адӕн. Етӕ ӕнцӕ нӕ зунд ӕма нӕ кадӕ. Арӕх термогескӕй рамболунухӕн адӕмбӕл кӕчитӕ берӕ рӕстӕг уой фӕсте байзайунцӕ мӕ зӕрди. Ӕрӕги Чиколай ӕгас бон рарвистон хуасаути Тазрети хӕццӕ. Беретӕ уечи нӕлгоймаги зонгӕ дӕр кӕнунцӕ. Гьӕйдӕ бакӕсӕн, куд рарветуй ӕ цард курухон лӕгомӕ. Васалма хуарз. Ма дзӕбӕхӕй цӕретӕ, не вкумбони Хуцау кӕнӕд. Не вкум хуӕрзтӕ не Хуцауи саккаг кӕнӕд, нӕ бони фӕткӕ Хуцау рӕстмӕ фӕккӕнӕд. Хуцау табу дӕуӕн. Кӕстӕр сывӕллон куы не рӕза хӕдзари, уыцы хестӕр нӕй. Ӕнӕ кӕстӕрӕй цард нӕй. Уоне уонӕмӕ гӕсгӕ нӕ царди дарддӕр кӕнӕн. Кӕд син берӕнсти баззианӕ мас, рӕвдауӕн ахур сӕ кӕнӕнӕ зӕгъгӕ. Малаги царди сӕ сӕ зӕрди худти некӕд ӕрхӕссун сывӕллӕн. Куы ссӕуӕд мӕ бабадзӕг ӕрбацӕуынц, сӕ хъуыримӕ ныккӕнынц. Мӕ бон бацӕума шестой час был фестун. Шестой час был. Мана кӕркитӕ багъуд кӕнун мӕнӕ ами удта раздзаг гуйманӕн тургъӕйемӕ. Кӕрдӕгшин ӕртонун ами дӕр, уоми дӕр, доншин нибборун, хуӕруйнагшин идими никкӕнун. Ма уӕдта мӕнӕ дзӕхӕрамӕ рацӕун, ма ми истерай архайун. Восемь фойта шехварцатта фойма шехварис кӕнун ма кустмӕ рандӕн. Ӕхсай. Мӕ къухтӕ бабайрохтӕнӕ. Мӕн бал рӕхги 80 лет цӕудзӕй. Ма енур мӕнӕ си уӕлдай хӕлнӕхтӕ е. Уоне енур сӕумӕрцонӕ ма сӕртӕ кӕркитӕн фӕххӕссун. Ма син сӕ дзӕбӕхтӕ бахуӕрунцӕ, иннети ба мӕнӕ рахӕссун, та сӕбӕл бандзарцӕ. Цӕмӕ уоди не зонӕй зӕгъдзӕн. Енур ӕз сӕумӕй ку фестун, уӕд фиццагидӕр лёгкий физзарядкӕ скӕнун, дон баниуазун. Уой фӕсте ба раззаг тургъи дӕр ами дӕр нӕ мӕргъти гъуддаг бакӕнун ма туканмӕ уой кӕсӕ, ечи цард ба цард нӕй. Здравствуйте. Мадӕ кӕд дзӕхӕрай косун нӕ гъӕуидта, дӕ дзӕхӕра ка косуй, уӕхӕн маладуйтӕ радта. Дӕхуӕдӕг ба хӕдзари бадӕ ма уолӕфӕ. Ма уотемӕй баудта еу хаттӕн дӕ синхон къӕбӕр ӕрбахӕсси, иннӕ хатт ба дин ӕ барбахӕсси, уотӕ зӕгъдзӕй, дӕхуӕдӕг ести архайдзӕг. Саймон. Вот. Ӕхсӕрӕ, на? Ӕхсӕрӕ, вот, вот смотри. Авай разатун. Фӕйтай Тазрет. Е ба ӕхсӕрӕ. Еу бонтӕ силгоймаг ӕрцудта. Ма сӕ сывӕллӕнттӕн рарвиста. Ӕрӕмбурдӕн уӕртӕ ме нсувӕртӕ дӕр ма хуӕртӕ дӕр сӕ уости хӕццӕ ӕрцӕунцӕ. Ма еумӕ нӕ къӕбӕр хуӕрӕн, еумӕ фӕббадӕн, цийнӕ кӕнӕн кӕрӕдзебӕл. Давай ну рясытчан. Пойдем тогда там и проволоку найдем мы. Мы на гайра бача мы на ножовка я срежу мадине суть. Цаван. Райком комсомоле секретарь, что он 65-й год. Цалдӕр бакуыстон тамара кодтонцӕ детсадти скӕнун гъудӕй. Дадала скорбящей мать памятники садзун гъудӕй, та спортзал скӕнун гъудӕй. Ма куститӕ кай. Та партии бакуыстон, профсоюзтӕн дӕр. Мамини куст зонгӕ куст. Мамин ӕнцон поддаваться кӕнудта. Бӕрӕг хуцаубон, бӕрӕг сабат, уӕхӕнчинӕ еутхӕнӕ ма сабати ӕнӕ райони зундгин лӕг рамӕлуй, хуарзӕг рамӕлуй паддзахади. Ма нӕ цӕуӕн нӕййе. Хочешь? Попробуй. Попробуем, там нас попробуй сканджан. Медагайся баканджан. А вот так-то. Он это. Атӕ ба ӕнцӕ сауӕхсинтӕ, Дигорона. Ма ӕрсӕтудтон ма сӕрдта силгоймаги зӕресӕн ӕппитӕ рагӕлста. Ма сӕ нур ба мӕнӕн иссор кӕндзӕй сушка. И зимой, значит, атемӕй дӕр хуӕрӕ компот дӕр си кӕнӕ, чай бол дӕр ӕй никкӕнӕ. Царди бархайӕн нур Хуцауи размӕ нӕ хъаурӕ кудӕй силгоймаги хӕццӕ уотӕ архайӕн. Гъӕу ба уарзун, ку не уарзинӕ, уӕд ами нӕ Чи си е хуарзе? Хуарзе чи уозин, уӕддӕр ми си берӕ лимӕнтӕ ма схӕццӕ фӕййинӕн. Уӕд ӕхсӕвӕ дӕр ку регъалон, уӕддӕр сӕ бо фӕссагъӕс кӕнун Хуцауи размӕ. Берӕ уарзун гъӕу ба уой туххӕн ӕма хъӕбӕр берӕ хуарз лӕгтӕ си адтӕй, зӕронд лӕгтӕ хъӕбӕр хуарз лӕгтӕ адтӕнцӕ. Кадӕбӕл фӕккустонцӕ, кадӕбӕл, хъӕбӕр фӕккустонцӕ, кадӕбӕл Аллах. Хъӕбӕр ӕгъдауӕй фӕццардӕнцӕ ма мин гъулӕг фӕууй сӕ носин ку нӕ фӕййерунцӕ, уӕд. Зӕронд адӕн нимайгӕнцӕ мӕрдтӕмӕ дӕр, дӕ фидӕн дӕр, дӕ мадӕн дӕр кадӕгӕнгӕй. Ка иссӕри хуарз адӕн ӕнцӕ. Ачи бон карадиохӕнттӕ дӕр ефал ащи замани цардтӕн биччеуӕй дӕр ма мӕнӕ минкъий раздӕр. Ечи замани баш хуарзӕнӕн. Еухатт одере фӕййервазтӕн одере. Одера 8 сантиметр ниссалдӕй пароходтӕ судоходный донӕй ма байзадӕнцӕ. Ма мах ба десантный переправщицы ма десантный машинтӕн проходчикӕн гъудӕй. Ех басӕттун гъудӕй машинӕмӕ дон куд райгон адтайдӕ, уотӕ. Машина бацудӕй ма ӕгӕрӕй ралхъивта механик, что нельзя. Ма гусеница рахаудтӕй, секъет ка адтӕй, сбить кодта. Ма гъӕла-гъӕлай ма уобӕлти не рбацудтӕн, фал ма нӕбӕлти ӕрбацудан. Ма фӕсте бафсалдӕт. Иннӕ машинӕ ба нӕ дони билӕбӕл хизта. Ма уоми ба и цъасӕ кай уобӕлтӕ нӕ гех рабадтӕй. Ма ба фӕстаг анз ма нӕ ниссагъӕситӕ, ма не балӕдӕрдта. Машина къахи балат хивардта. Уӕдта фӕстеги уруссаг солдат не гъӕр кодта ма фидин моме ма дзур тазречи зӕгъӕнӕ. Джамбулатович зӕгъӕнӕ. Не наступи зӕгъӕ. Ма ма Хуцау ервӕзун кодта ма ма дууӕ къохӕти ме февардта. Ма ниххаудтӕн ма мӕ къохтӕй байехбӕл херурамтон. Мӕхуӕдӕг ба тагъд цӕуй, еуӕдӕрӕ тагъдонӕй. Ма уӕдта биччеутӕ сӕ губунбӕл ӕрбабурдӕнцӕ. Ма ми фӕййагъаз кодтонцӕ ма исластӕн донӕй. Фӕййервазтӕн Хуцауи фӕрци. Ӕндӕр цард ба бӕргӕ ниввӕрианӕ, фал фӕстӕмӕ нӕ бараздӕхтӕнцӕ. Обратной дороги нет. Ӕндӕра берӕ гъуддӕгтӕ адтӕй ма сӕ Хуцау зӕнхи буни фӕккӕнӕд.